Minu proem obas tükskuli lesk. Lasi mõningad oma alamad ja talunaised kinni võtta ja vangi panna, sest neid süüdistatakse nõidumises. Ta palub kuningliku meeskohtud, mõningaid tunnistajaid koostatud süüdistuspunktide ja artiklide põhjal kohtulikult ja vande all üle kuulata. Hiljem ka kaebealuseid samamoodi küsida ja neid kõiki oma vahel vastandada ning selles asjas õiguse järgi määrata ja otsustada. Ma hoiatan kõiki tunnistajaid tõsiselt valevande ja sellest tuleneva raske karistuse eest. Peale selle manitsen väga tõtt rääkima kõige kohta, mida teilt küsitakse. Ning et teie ei pea midagi rohkem esitama ja kaebama kui seda, mille eest te võite oma südametunnistuse järgi vastutada. Sest te peate oma väljaütlemisi vandega kinnitama.